Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir peklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Methang pu Hero Dealer kimi kangpu. Lasonsi Jangmi achiklo niphai 19, 2025, Borpathar Silonijan BOC adunghet Hero Dealer kimi kangpupon. Labangso Hero Dealer kimi kangpupon along aluhi aman pen kachetongdun local MAC Sorbon Kumar Telenga lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen alir acham pidun. Lapen methang Hero Dealer ahemphu pen lamthe chepaklangpon ke lapuson henlo je, komatne abangphu lapen abangphi jongsi methang Hero Dealer kimi along kenamji aning kehang atum doli pute scooty lapen bike sitame longponji. Lapen ladak zero down payment pen sitame longponji pusi lamthe nangpachinidun. Lapen ladak servicing sitame akejoi pensi longponji pusi methang Hero Dealer ahemphu pen pachiniponthu. Tangte non methang Hero Dealer ahemphu pen kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Arnam Langpi pen Dhurom Terang report, North East Today News. নমস্কাৰ, মোৰ নাম তুলন পাল। বৰ্তমান মই আমাৰ যি হিৰ' ডিলাৰ আজি অপেনিং হৈছে চিলনীজানত, মই হিৰ' ডিলাৰৰ ফালৰ পৰা সকলোকে ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমাৰ যি ইয়াত হিৰ' ডিলাৰ অপেনিং হৈছে, এইটো আমাৰ যি গাঁও অঞ্চলত যি বসবাস কৰি আছে আমাৰ ভাই বন্ধুসকল, তেওঁলোকৰ কাৰণে বিশেষকে মুকলি কৰা হৈছে। কাৰণ তেওঁলোক আমাৰ যিহেতু টাউন বহুত দূৰ, বহুত দূৰৰ পৰা আমাৰ বাইকখিনি বা স্কুটিখিনি কিনিব লগা হয়। এতিয়া আমাৰ গাঁৱতে আহি আমাৰ ইমান ধুনীয়া ডিলাৰ এখন খোলা হৈছে। আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ মালিক পক্ষক আৰু তাই সেই অৰ্থে আৰু যিসকল ভাই ককাই আমাৰ অঞ্চলত আছে, তেওঁলোকক আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে যিখিনি তেওঁলোকৰ পুৰণা বাইক, স্কুটি আছে, যিকোনো কোম্পানী, আমাৰ ইয়াত এতিয়া এক্সচেঞ্জৰ সুবিধা আছে। তেওঁলোকে যিকোনো কোম্পানীৰ বাইক আমাৰ ইয়াত দি পেলাই আমাৰ ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে নতুন বাইক ক্ৰয় কৰিব পাৰিব। আৰু আমাৰ ইয়াত এতিয়া জিৰ' ডাউন পে'মেণ্টত বাইক, স্কুটি দি থকা হৈছে। গতিকে সকলোৱে আহি আমাৰ ইয়াত ক্ৰয় কৰিব পাৰিব। আৰু হয়, চিলনীজান আমাৰ টাউনৰ BOCৰ ওচৰত। আৰু আমাৰ ইয়াত ছাৰ্ভিচ, যিটো আমাৰ চবতকে কৰণীয় মানে কাম, কি হয়, বাইক এখন লোৱাৰ পিছত যদি ভাল জেগাত ছাৰ্ভিচিং কৰিব নোৱাৰে, বহুত অসুবিধা হয়। সেই ব্যৱস্থাটো আমাৰ ইয়াত দিয়া হৈছে। আমাৰ লগতে ছাৰ্ভিচিং চেণ্টাৰ লাগি আছে। যিকোনো ধৰণৰ মানে প্ৰব্লেম, আমাৰ ইয়াত সকলো ধৰণৰ প্ৰব্লেম ছল্ভ হৈ যাব। আৰু আমাৰ যিসকল ভাই বন্ধু আছে, তেওঁলোকে কোনো কষ্টৰ সন্মুখীন হ'ব লগা নহ'ব। ধন্যবাদ। কি কৈছে? হয়, হ'ব। হয়। ষ্টাফ ভেকেঞ্চিও আছে বাৰু, তেওঁলোকে আমাৰ ইয়াত আহি পেলাই কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে। আৰু আমাৰ ইয়াত এটা স্পেচিয়েল অফাৰ দিয়া হৈছে, আজি যিহেতু 9 তাৰিখ, আমি অহা কাইলৈৰ পৰা 30 এপ্ৰিললৈকে ছাৰ্ভিচিং ফ্ৰী দিছোঁ। যিসকলৰ অলৰেডি আমাৰ হিৰ' কোম্পানীৰ গাড়ী আছে, তেওঁলোকে য'ৰ পৰা হ'লেও ক্ৰয় কৰিছে, আমাৰ ইয়াত অহা কাইলৈৰ পৰা আপ টু 30 এপ্ৰিললৈকে তেওঁলোকক সকলোকে আমি ছাৰ্ভিচিং ফ্ৰী কৰি দিছোঁ। ধন্যবাদ। প্ৰথমত মই আগন্তুক আপোনাক ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা যাচিছোঁ। মানে চিলনীজানত আমাৰ এই অনুষ্ঠানটো খুলিবৰ মূল আমাৰ উদ্দেশ্যটো হ'ল আমাৰ গ্ৰামৰ ৰাইজবিলাক যি সুবিধা পাব লাগে, সকলো সুবিধা আমি মানে দিবলৈ চেষ্টা কৰিম, যাতে আমাৰ গ্ৰামবাসী ৰাইজে কোনো ধৰণৰ অসুবিধা নাপায়। এই লক্ষ্য ৰাখি আমি এই চিলনীজান মানে স্থানটো আমি চয়ন কৰিছিলোঁ। ইয়াত আমি পাতিলে আশে পাশে যিমান আমাৰ এই গ্ৰামবাসী ৰাইজ আছে, সকলো আমি যি প্ৰাপ্য মানে যি মানে সুবিধা, সকলো সুবিধা দিম। আমাৰ ইয়াৰ spare parts, service, সকলো সুবিধা আছে মানে। আৰু মানে মূলতে আমাৰ লক্ষ্য আছিলে আমাৰ মূল গাঁৱৰ থকা গাঁওবাসী মানুহক সকলো সুবিধা দিয়াৰ আমাৰ লক্ষ্য লৈ আমি এই মেথাং হিৰ' ইয়াত মানে খুলিবলৈ লৈছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা বিচাৰিছোঁ, যাতে আপোনালোকৰ সুবিধা পাওক। আমি আপোনালোকৰ সুবিধা দিবৰ কাৰণে সদায় আগ্ৰহী থাকিম। এইটো মানে হিৰ' ডিলাৰ হয় এইটো। আমি মেথাং নাম দিছোঁ। মেথাং মানে মই কাৰ্বি ভাষা ইমান নাজানো, তথাপি মই কৈছোঁ মেথাং মানে আপোন, নিজৰ আপোন, আপোন মানে। এই কাৰণে নামাংকৰণ কৰিছোঁ যে আমাৰ নিজৰ মানে। তাৰ স্বত্বাধিকাৰী যে আমি নহয়, আমাৰ গোটেই ৰাইজখন ইয়াৰ স্বত্বাধিকাৰী। সেইকাৰণে এই নামটো চইচ কৰিছিলোঁ মানে মেথাং বুলি। মেথাং। মানে কাৰ্বি ভাষা ইমান নাজানো মই, তথাপি মানে এজন সুধি মতে কি নাম দিয়াটো ভাল হ'ব, এইটো ভাল লাগিলে। গতিকে এতিয়া আমাৰ নিজৰ, এতিয়া সকলো সুবিধা পাওক ৰাইজ। আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে আমাৰ। আজি ভাল সহায় পাৰিছোঁ আমি, সকলোৱে আহিছে আমাক হেৰি কৰিবৰ কাৰণে। আমাৰ MAC ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ নাম নাজানো, তেখেতো আহি আমাৰ উদ্বোধনী কৰিলে। ফাইনেন্স মানে, ফাইনেন্স এক্সচেঞ্জ মানে দি ডাউন পে'মেণ্ট সকলো মানে যি স্কিম আছে, সকলো স্কিম আপোনালোকে পাব। তাত এই স্কিমৰ কোনো মানে আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ বঞ্চিত নাথাকে মানে। সকলো আছে, একদম পুৰা একদম ভিজুৱেল কৰি ৰাখিম। কি অমুক স্কিম আহিছে, আপোনালোকে তাতো হেৰি লাভৱান হওক বুলি সকলো ভিজুৱেল থাকিব। স্কুটিখন down payment customer বিচাৰিছে কিমান মান দিব? ডাউন পে'মেণ্টটো মোটামুটি আমাৰ Right now, zero down. Zero down পে'মেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ আছে আমাৰ। তাৰপৰা যে হেৰি সুবিধা ল'ব পাৰে। বাইকো একে। Teron tangte Teron pu athepi enponsi Nilip constituency Sanglangkhat along ingdeng pho kechok Teron Chingrum Ameipi kepamanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Havarchun Teron arong along Sanglangkhat along Teron Chingrum Ameipi pamanponlo. Jangmi pon niphai nerkep lapen sirkep nini apharman ningkan esek Teron Chingrum Ameipi ingdeng pho an pamanpon longlo. Phurkimo langdamlote Teron Chingrum Ameipi ke ningkan 2004 aningkansi kedengpon. Lapen pardun ron ingdeng kethom an meipi pamanponlo. Bonta ingdeng kethom chokdet pen arpu kerim atum keso kethi kejang haihui akesung chetong pen ajok aningkanvang meipi pidoponpedetlo. Bonta kedamtang ningkan 2024 Koilamati ahavar along laso angthun meipi ingniponsi phli angdeng pamanpon pen pining an abangke ingdeng pho plengtanglo. Teron Chingrum arta ke pining an ke ningkan 21 plengtanglo. Teron Chingrum Amei along prekjam ahavar lapen alongri pen anta chetongponsi pharo pharo armu chetongpon. Teron akongsong along hem isi angbong sitame prekjam prekjam anim kerim atum do apotsi adap arnam kardom achaime dengpon. Christian anim pen ke Reverend Father Kamson Teron si arnam ardompon. Niphai sirkep adap ke Teron anoksong ameiphu Promotion Teron si lama kangthurponsi meipi achaime pangchengpon. Honghari anim atum pen ke Rongbong Teron lapen Lokhimon anim kerim atum pen ke Jaliram Teron pensi arnam ahirjume hangpon. Manpeng aluhi ke Thare On Teron chetongdunsi hem isi jasemet Teron anoksong kachingrum thek lapen kachingrum pen ale kedoji alam thirklong an alamthe thanponsi mei ardi pidunlo. 2026 aningkan abaha aphan ke Vomulangso alongsi Teron Chingrum Ameipi ingdeng throk kepamanponpo puta meipi along amat cheraipon. Dolamara pen Avinash Tokbi report, North East Today News. Si nangli men lapen keklem arpu nangli chethan iklo. To aphrangsi lam thanthe aphrang media bitung aphan akero paper piklo, pini nelitum ingdeng pho Teron Chingrum Amei along nelitum aphan ardi nangkepidun pen lapen labangso news kapachetakji, labangso birta kapachetakji aphan nelitum along kongri humpat apot. Lasi neli men ke Raj Teron, neli non amat la Teron Chingrum Amei konchunbang si neli non pu klembomlo, neli Nilip Karbi Rong Asar along sitame ameiphu, lapen Bokajan Nilip Karbi Rong Asar along sitame assistant, sorry, vice president arpusi klembom. Lapusi non la itum Noksong Chingrum nangji pu along sitame konchunbang arpusi klemponbomlo. Ante pini nanglitum laso TV pon Teron Chingrum along laso ameipi alon dopik, aklir mepik. Tangte lata adon nang chingrum ama tangte mane sponsor dolo laso. Nelitum kedamtang kecheng pen sitame nelitum abangke anut kaprek lapuson nelitum aphan nangkerap dolo aphan an abangke ave. Sitame nelitum nokho isi methang Teron Hemtun atum angbong pen methang la ningkan sega ameipi aphan pu edon pen, edon Hemtun pen sika 200, sika 300 lapu chirung pen, lapen inut banghini aning keme pen nangcherapdun pensi netum kedamtang anta, lapen non la pining 2025 dak Sanglang Kehat Jun Teron arong dak Chokihola Nilip along kepaman pon sitame nelitum lapusonsi methang kachepedor pensi netum pechun ponlo. Ante dak Nilip alongsi bilo. Ante laso ateron do-an ke Nilip pen chot ma, bang de o Karbi Anglong pen. Netum labangso kepangdang aputhak abang ke lalo, kedamtang pen sitame netum lason ahema pu aboundary abang netum jongje. Sitame Teron Chingrum along ning kehang atum an abang ke Karbi Anglong kangpi lapen angtan kedo Teron atum an sitame netum kachingrum along abang ke netum ke denglo lapen la non nangchingrum atum an sitame dak netum Bokajan lapu det lo, Nilip pu det kalilo, sitame ning kehang atum an abang ke prekjam homosti pen tame vanglo. Ante moning asengkan konatsi bipon pon? Moning asengkan netum la non ingdeng pho Teron Chingrum Ameipi pen, netum la Teron Chingrum Amei pen kapethik pon abang ke moning ke dak netum Silonijan mate Vomulangso alongsi, ladak Vomulangso Teron atum pensi chechak ponlo, ye netum pon ingtungpik lapen netum moning abang ke alir alon pen netum si chak ponpo pu ateng pen, towe netum la chingki chethan ajaimek pensi netum labangso alam rai pondetlo. Ante pini ko-an dak armu chetong? Pini netum chethek damlong abang ke dak ke bang 700 na. Oh, pini ladak Sanglang Kehat, Chokihola Nilip along dak Teron Chingrum Amei ningkan isi kameipi nangchetongdunlo, ning arongpik, ning arong-ikpik anlo. Jasemet vangbom vangbom pen pining an ke ingdeng pho nanglelo. Si ingdeng pho labangso katalon along ongdung, jasemet ongdung abang ke lapu Nihang ahavar pensi dolo, Nilip lapen Nilip jasemet Teron atum pen chingrum ponlo. Si ladak ongdung jasemet chingvai chingsai pado ponlo. Lapen non amat labangso Teron Chingrum Amei prekjam adim sitame lapu jongjung anuttin atum sitame kacheseng ason thek ponlong sitame alanglitum pen kacheparai pon isi mepik angthek abang lahenlo, kevangji arni abang ke Teron Chingrum Amei atiri kesengtang alongsi kadokave atum sitame chekroidunpo lapen dodunpo pu kacheparai dolo. Lasi isi kemesen angtheklo. Anparta pini labangso amei along kevang pen jasemet Teron akurjon ha hako pen lam lun tomo nangkeplang ahut pen laso keplang kephi atomo ingthumjir si non an Teron atum Karbi akhei aphan kerap, Karbi akhei along karjap, Karbi akhei along jakong horang kachiti laso aphurkimo dak chethan ponlo, ning arongpiklo. Si labangso Teron Chingrum Amei kebi pon ongdung atum kopine matha tahai, kurjon kaprek kaprek ta kachingrum amei chibirep apotsi akeheno ma keme ma pu karju ta dokok tahai. Sitame neli jongjung kamatha abang ke lake hemtun isi kachinghon-ikthekji aphan, hemtun isi kacherap-ikthekji aphan, Karbi angbong ning isi, dhorom alam chipupe, song alam chipupe pen, Karbi pu amen pen Teron akurjon atum kachinghon pulote lake Karbi si kachinghon-iktheklo. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kardom.